Maze kuyiririmba, hama hari uwundi mutipe twabana, niwe yari yarantwaye muri team nari ndimo y'abakinnyi ba filime. Hoho nari numva kabisa ndabyifuza kuba umukinnyi wa filime, ibyo nabigiyemo ndabishaka. Arambaza ati: "Kubera iki mama nama ndakubona ugiye muri studio?" Nawe ndafise indimo ndiko ndakora. Maze kuyiririmba, haba hari uwundi mutipe twabana, niwe yari yarantwaye muri team nari ndimo y'abakinnyi ba filime. Hoho nari numva kabisa ndabyifuza kuba umukinnyi wa filime, ibyo nabigiyemo ndabishaka. Arambaza ati: "Kubera iki mama nama ndakubona ugiye muri studio?" Nawe ndafise indimo ndiko ndakora. Yambajije ikibazo ntari nigeze ntekereza kuva umunsi njya gukora iyo ndirimbo. Arambaza ngo: "None iyo ndirimbo uriko urakora ushaka kuyitwara he?" Numva ico kintu kuva naririmba sinigera ndakiyumvira, mbura ico kumwishura. Ariko nyene nk'umuntu yahagaze ko ndamubwira nti nshaka kuzoyihereza mama n'abo tuvukana, bazoze barayumviriza bumve ko naririmbye. Kandi c'est vrai, ça nico ciyumviro nari mfise. Arambwira ati: "Uzoyinzane ndayumviriza." Ndayimushira, arayumviriza, arambwira ati: "Indirimbo ni nziza." Maze kumbwira ko ari nziza, arambwira ati: "Uzoyinzanire cyangwa reka ndagukorere video." Ye, numva n'umusazi. Unkorere video ndayijane. Alvera, reka nzo gukora video. Aranyinginga umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, umunsi wa kane asubira ambwira cya kintu nyene nk'ico cizo yambare ngo: "Abakobwa nta bwenge mugira kweri. Alvera, urazi je kugira mfate kamera ndayatse ngo ngiye gukorera indirimbo ko ndiha amafaranga? None we ndiko ndakubwira ndagukorera video ku buntu, urazi nta bwenge ugira." Numva n'ubundi ka kantu nanka karagarutse. Nca ndamwemerera, turagenda turashutinga video, turayiheza. Tumaze kuyiheza, narumva isoni, sinumva nkeneye ko hari n'umuntu azomenya ko naririmbye. Niwe yakoze channel yanjye ya YouTube, arayishyirako indirimbo. Umunsi asohora iyo ndirimbo, namaze amasaha 2 telefone yanjye izimije. Kubera? Nari numva isoni. Indirimbo yarayisohoye, numva isoni ziranyishe, nta muntu n'umwe nigeze ndayihereza. Naramaramara, nkumva isoni, abantu bazovuga ndasara ngo nararirimbye. Ariko nyene byanyigishije ikintu kimwe: burya ikintu Imana yakugeneye, yo iramenya ingene inzira yiciramo mpaka kigakunda. Nuko natanguye kuririmba. Ego. Ah, we byose uguma uro wironkera icesi, uguma ubironka ku buntu. Imana niyo yamfashije pe.